libres por la sangre de Jesús. Él nos hizo libres y toda cadena se rompe en el nombre de Jesús. Todo poder del pecado se rompe en el poder de Jesús, porque Él nos hizo libres. Somos libres. Y donde el Espíritu de Dios está, hay libertad y puedo adorar. Y todas mis culpas y maldades fueron borradas en la cruz. Libre soy, perdonado soy, solo por tu amor. No hay más condenación. Cristo me libertó. Y caen las murallas, caen, y las cadenas Dios destruyó. Libre soy, libre, Dios me hizo libre. Él venció la muerte por mí. Libre soy, libre soy. Y donde el Espíritu de Dios está, hay libertad
Gloria al Señor. Señor les bendiga, mis amados hermanos. Gracias por entonarte y estar nuevamente con nosotros en esta linda mañana. ¿Cuántos pueden alabar a Dios por lo que Él va a hacer, por lo que Él está haciendo y por lo que Él hará? Gloria al Señor. Dios y Jesucristo vive. ¿Cuántos pueden alabar el nombre del Señor? Bienvenidos nuevamente con nosotros. Gracias por entonarte. Queremos darte la bienvenida. Si no tienes algún lugar a donde congregarte y estás pasando por aquí y quieres venir a visitarnos uno de estos días, te digo, mi amado hermano, y te invito en este momento a que vengas y seas parte de la iglesia Cordero Church. Si quieres buscar un poquito más sobre nosotros, estamos en corderoreno.com. Puedes buscarnos ahí. Queremos hacerte sentir bien y parte de la familia, ¿ok? Así que si estás por aquí, vente a visitarnos, que queremos charlar contigo y conocerte más. Quiero invitarte en este momento a abrir tu Biblia ahí donde tú estás conmigo. Si puedes ir conmigo en Hechos, capítulo 1. Versículo 1 al 6, quiero llevarte nuevamente. Estamos en nuestra serie en esta mañana llamada Fearless. Di conmigo, Fearless. Dios me ha hecho una persona sin temor. Y quiero llevarte a Hechos, capítulo 1, versículo 6 al 14. En este día, y voltea con tu vecino, si estás ahí en tu casa, con tu cónyuge, con tus hijos, con todos, y diles este título del mensaje en esta mañana. Dile: prepara la fogata. Ve y prepara la fogata. Prepara the bonfire, ¿no? Prepara la fogata en esta mañana. Te quiero llevar a Hechos. Vamos a mirar, acabamos de tener nuestro servicio de resurrección y después tuvimos a nuestro pastor que nos dio la palabra del Señor en Salmo 91, retándonos a tener el Salmo 91. Y hoy en este día quiero retarte para que vayas y prepares la fogata. Fíjate lo que dice Hechos capítulo 1 versículo 6. Dice la palabra de Dios. La palabra de Dios se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Y dice de la siguiente manera: entonces los que se habían reunido le preguntaron diciendo: Señor, ¿restaurarás el reino a Israel en este tiempo? Ahora Jesús está a punto de ascender. Necesito ponerte el panorama. Jesús está a punto de ascender después de la cuarentena. Después de la cuarentena, a los 40 días, el Señor viene y reúne a sus discípulos y vienen y le pregunta esto, y el Señor está a punto de ascender. Fíjate lo que pasa en el versículo 7, dice: y les dijo, no os toca a vosotros saber los tiempos o las estaciones que el Padre puso en su sola potestad. En el versículo 8 dice: pero recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo, y me seréis testigos. Fíjate, somos ahora testigos de Jesucristo. Y me seréis testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta lo último de la tierra. Y en el versículo 9 dice: y habiendo dicho estas cosas, viéndolo ellos, fue alzado y recibido en una nube que le ocultó de sus ojos. Fíjate, el Señor viene con una nube, se mete dentro de la nube y se alza y se va a ellos, y ellos mirándolo arriba en el cielo, de ascender y subir a la diestra del Padre. Fíjate lo que dice en el versículo 10, dice: y estando ellos con los ojos puestos en el cielo, entre tanto que él se iba, he aquí se pusieron junto a ellos dos varones con vestiduras blancas. Estos ángeles vinieron y descendieron y estuvieron ahí. Fíjate, en el 11 dice: los cuales también les dijeron: varones galileos, ¿por qué estáis mirando al cielo? ¿Por qué estás mirando al cielo? Este mismo Jesús que ha sido tomado de vosotros al cielo, así vendrá como le habéis visto ir al cielo. Y luego dice en el versículo 12: entonces volvieron a Jerusalén desde el monte que se llama del Olivar, o monte de los olivos, el cual está cerca de Jerusalén, camino de un día de reposo. Versículo 13 dice: y entrados
subieron al aposento alto. ¿Qué hicieron? Subieron al aposento alto donde moraba Pedro, Jacob, Juan, Felipe, Andrés, Tomás, Bartolomé, y todos los demás discípulos que estuvieron ahí. En el versículo 14 quiero que vayamos aquí, y aquí está donde está la clave del mensaje. Y todos estos, di conmigo, todos estos perseveraban unánimes en oración y ruego con las mujeres y con María, la madre de Jesús, y con sus hermanos. Todas las generaciones estaban perseverando unánimes en oración y ruego con las mujeres. En el versículo 15 dice: en aquellos días Pedro se levantó en medio de los hermanos. Eso está buenísimo, porque encontramos entonces ahora un Pedro que se empieza a levantar. ¿Te acuerdas que el Señor fue en nuestra prédica antes, en el día de la resurrección? Encontramos a Pedro teniendo un encuentro personal con el Señor. Ve y confirma a los hermanos, y aquí comenzamos a mirar a Pedro levantándose nuevamente. Pero antes, previamente a esto, dice aquí: todos estos perseveraban unánimes y en oración y ruego, y con todas las mujeres, los niños, los adolescentes, los jóvenes, y todos estaban en oración y ruego. Gloria al Señor. Vamos a orar. Padre, en el nombre de Jesús, te damos gracias, Señor, por tu palabra, Señor, que va a ser impartida en nuestros corazones. Tócanos, toca las almas que nos están mirando en este momento, Señor. Haz lo que solamente tú puedes hacer, Señor. Llénanos en este momento. Sujetamos nuestros sentidos a la disposición de tu palabra, Señor. En el nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo, te damos gracias, Señor. ¿Cuántos dicen amén? Amén, gloria a Dios. Vamos a entrar entonces en esto. Fíjate, ve y prepara la fogata. Ve y prepara la fogata. Mira, ¿qué haces mientras esperas? Es una de las preguntas que tenemos en este día. ¿Qué haces mientras estás esperando? Si antes no nos gustaba esperar, ahora mucho menos, ¿verdad? Somos una cultura rápida que va avanzando rápido. No nos gusta esperar para nada. No nos gusta esperar en líneas, no nos gusta esperar en el tráfico, no nos gusta esperar a que llegue el avión, no nos gusta esperar absolutamente nada. Somos una generación y una cultura que quiere todo de volada y rápido. 30 segundos en el microwave y ya estamos ansiosos. Ay, que ya termine y por favor que ya esté. Somos una generación que no sabe esperar. ¿Y sabes lo que hizo Dios, Jesús, en este momento? Hace a sus discípulos esperar. Váyanse a Jerusalén y comiencen a armar la fogata, porque va a descender el fuego del Espíritu Santo. Pero antes de que descienda el fuego del Espíritu Santo, el Señor les manda a esperar. Y mientras esperas, tienes que hacer algo, tienes que comenzar a hacer algo. Y los discípulos, mientras ellos estaban esperando, dijeron: vámonos y vamos al aposento alto y vamos a esperar. Principalmente hubieron 500 personas que se reunieron en esta reunión de espera. Pero después de la demoranza después de tardarse, bajó el número a 120 personas y estaban ahí perseverando, unánimes y orando. Déjame te digo yo a ti en este día, mientras esperas, ¿qué estás haciendo mientras estás esperando a regresar a trabajar y a que todo supuestamente se vuelva a la normalidad? ¿Qué estamos haciendo mientras estamos esperando en este momento? Hace tiempo atrás tuve el reto para ir a hacer para ser un tax preparer, para ser una persona que prepara taxes para las personas. Me entrené y fui a unas clases para principiar hace unos años atrás. Fui a estas clases, ¿no? A mí no me gusta nada de lo que tiene que ver con taxes. Es más, odio los taxes. Cuando vamos a las tiendas y pagamos y miramos que hay taxes, oh man, ¿por qué tuvo que haber taxes? Tenemos que pagar taxes por todo y todo esto, pero al final del día, bueno, los taxes ayudan y benefician todo la América y las calles y todo lo que tenemos, bueno.
Pero fui yo a ser entrenado para tratar de ver si podría yo ayudar a personas para hacer sus taxes. Y fui a estas clases en una ocasión y me recuerdo estando atorado ahí. Y mientras estaba yo atorado en cómo resolver algunas cosas y no tener todos los papeleos y los librotes grandes, yo ya estaba frustrado porque no quería yo hacer esto. En realidad odio los taxes. Tengo algo desde chico que odio los taxes. Bueno, pues Dios en esta estación me puso ahí. Y mientras yo estoy esperando, viene una de las colegas y viene a decirme algo que nunca se me va a olvidar. Yo creo fue por eso que yo fui a esas clases de los taxes. Me dijo algo que nunca se me va a olvidar, que nunca se me ha olvidado hasta este momento. Mientras yo estaba esperando, me dijo: John, usa todos tus recursos disponibles para que hagas todo esto. Trata de investigar y usa todos tus recursos disponibles a tu alcance y a tu mano. Cuando ella me dijo eso, como que algo encendió en mí. Y desde ese momento en adelante, toda mi vida en adelante, lo he mirado con otra perspectiva diferente. Mientras estoy esperando, voy a utilizar todos mis recursos disponibles. Mientras necesito algo, estoy atorado en algo, voy a usar todos mis recursos disponibles. Mientras hay algo en el cual tengo interrogaciones o no sé en mi vida, voy a estar completamente usando todos mis recursos disponibles. Y déjame decirte en este momento que Dios nos manda y nos llama a usar un recurso que ha estado disponible desde que comenzamos a creer y desde que comenzamos a tener una relación con nuestro Señor Jesucristo. Se llama el recurso de la adoración. De la verdadera adoración. ¿Por qué no dices conmigo la verdadera adoración? La verdadera adoración. Fíjate, en estos tiempos difíciles, en estos tiempos diferentes y desafiantes, el recurso al cual Dios nos manda llamar es a la verdadera adoración. Es un estilo de vida de adoración. Es que si estoy esperando, estoy adorando. Y es exactamente lo que Dios quiere hacer con nosotros. Quiere Dios que aprendamos nosotros a volver a adorar a Dios. Quiere Dios en esta cena y en este tiempo volver al recurso primordial y principante. El recurso básico de volver nosotros a inclinar nuestro rostro, a perseverar y buscar a Dios verdaderamente. Porque ciertamente Él anda buscando adoradores que le adoran en espíritu y en verdad. Alabado sea el nombre del Señor. ¿Por qué no te emocionas en este momento y regresas nuevamente a la adoración verdadera? Gloria al Señor. Y regresamos a la adoración verdadera con el Señor. Fíjate, lo que significa estar en la adoración verdadera es estar conforme al corazón de Dios. ¿Por qué es que Dios escogió a David para ser rey? Porque estaba conforme al corazón de Dios. Dios lo miró desde el cielo. Dios lo mira a él en su intimidad, en sus momentos secretos, en su recámara secreta, cuando no era famoso, cuando nadie lo conocía, cuando nadie daba nada por él. El Señor ya lo conocía a él por tener un corazón que estaba alineado con Dios. Qué tremendo es eso. Fíjate, adorar es abrir tu corazón para tener una experiencia con el Cristo resucitado. Es abrir tu corazón en este momento. Pero es que yo no le abro mi corazón a cualquier persona. Es que yo no le abro mi corazón a cualquier deidad. Es que yo no le abro mi corazón fácilmente. No soy de llorar. No. Esto se trata de abrir tu corazón y tener una íntima relación con tu Dios, con tu Creador, el que te hizo, el que fundó la tierra y el universo, el que te conoció desde antes de la fundación del mundo. Quiere que tengas una experiencia con el Cristo resucitado en este momento. Quiere entonces que vengas y que vengamos todos y tengamos un estilo de vida de adoración. Cuando hablamos de adoración es algo que nosotros casi normalmente no queremos hacer porque esto implica entregarme. Esto implica entregarme a mí mismo.
Tengo que dejar algunas cosas y entregarme a mí mismo al Señor. Tengo que rendirme, y nosotros no somos fáciles para rendirnos. Nosotros no rendimos nada muy fácilmente, y es algo que tenemos que hacer. Nos entregamos, nos rendimos y nos sometemos a Dios. Comenzamos a someternos a Dios. Es algo que no queremos hacer, que esta cultura no quiere hacer. No quiere entregarse, no quiere rendirse, no se quiere someter fácilmente. Pero cuando lo haces a Dios, grandes cosas van a suceder en tu vida. Mientras estás esperando, estás adorando. Ve y prepara entonces la fogata. Así se prepara la fogata. Me entrego, me rindo y me someto a ti, Señor. Esto es lo que Dios quiere hacer en nuestra vida. Todos nosotros, en cierto sentido, mis amados hermanos, hemos aprendido a adorar algo o a alguien. Si no estás adorando a Dios, estás adorando a algo o a alguien. Porque Dios debe de tomar primer lugar en nuestra vida. Y fíjate, la cultura nos enseñó esto. La cultura nos enseñó a competir. La cultura nos enseña a no rendirte. No te rindas, nunca te rindas. La cultura nos enseña a tener más, siempre adquiere más. La cultura nos enseña a tener fama, a comprometer nuestros valores. La cultura nos enseña a aplastar a otros para que nosotros lleguemos a subir hacia arriba. Esto es lo que la cultura nos enseña. Pero el Señor nos está enseñando a rendirnos, a someternos, a soltar, a adorar a Dios, a someternos a Él, a rendirle culto a Dios. Pero la cultura nos quiere enseñar entonces a hacer estas cosas. Nos enseña la cultura a amar nuestro dinero, a rendirle adoración a nuestro dinero. La cultura nos enseña a rendirle adoración a nuestro trabajo. No puedo ir por mi trabajo, no puedo ir por mi carro, no puedo congregarme por mi carro, no puedo adorar a Dios por mi carro, por mi trabajo, por mi novia. Es que ando con mi novia. Por la vanidad, ¿no? Por la vanidad. Nos enseñan los canales de YouTube y los canales de la televisión cómo las mujeres deben de hacer su maquillaje, y la vanidad de este siglo. No estoy diciendo que es malo, no estoy diciendo que es malo tu trabajo, tu carro, tu novia, todas tus cosas, o tu cuerpo, las personas. No estoy diciendo que es malo. Simple y sencillamente que no tome el primer lugar de Dios, ¿sí? Que Dios siempre sea el primero, y que vaya en este tiempo difícil, diferente y desafiante, que vayamos acomodando el altar en tu casa, que vayas acomodando entonces, mi amado hermano, empieza a preparar la fogata, empieza a poner las piedras, empieza a poner todo lo que se necesita para que descienda el fuego de Dios sobre tu vida. Esta cultura nos ha enseñado a amar nuestros cuerpos. Y sí, debes de amarte en cierto sentido, pero tampoco no pasarte, ¿no? Pasar 8 horas en un gym o la casa, tener la casa, todo es nuestra casa, nuestro pasatiempo. Se vuelve un sustituto de quien debemos de adorar. Es lo que empuja la cultura. Pero nosotros estamos empujando la agenda de Jesús. La agenda de Jesús, que Él anda buscando adoradores que le adoren en espíritu y en verdad. No hay nada malo, te repito, con todo lo que te dije, aún con competir, porque tienes que competir si eres basquetbolista. No, o si estás en algún deporte. No hay nada malo con trabajar, con tener un carro, con tener una novia, con cuidarte un poquito. No hay nada malo, te lo repito. Pero te digo que Dios debe de ser primero en nuestra vida. Desde el principio ha existido esta guerra de quiénes vamos a rendirle adoración o quién va a ser el Dios que vamos a adorar. Desde el principio ha habido esta guerra. Aún en el cielo hubo una guerra con Lucifer y el Señor que fue con todos los ángeles y le metió división a Dios y los hizo entonces demonios cuando descendieron a este lugar. Y ahora nosotros desde el principio tenemos a Adán y a Eva, ¿verdad? Que le obedezco a Dios o no le obedezco. Tomar del fruto que no le pertenecen. Caín y Abel, lo miramos ahí. La guerra de quién vamos a adorar. Abraham.
El Señor lo mandó a sacrificar su hijo y él sabía, Abraham sabía, Dios no actúa de esa manera. Nosotros no sacrificamos nuestros hijos como los ídolos y como todas las otras personas. Elías y los Baales, ¿verdad? En el monte, ahí cuando hubo un desafío de los 400 falsos profetas Baales, cuando hicieron su rito de la guerra de quién es Dios, tú Baal o Dios, el Dios de los ejércitos, Jehová de los ejércitos. Y durante toda la Biblia, las épocas, hemos nosotros mirado todo tipo de dioses, todo tipo de adoraciones. Se ha mirado la adoración al becerro cuando el Señor fue a hablar con Moisés y regresó para abajo. Ya el pueblo había perdido la visión. Ya había perdido la visión. Entonces entró el pueblo a adorar un becerro de oro. Más adelante en la historia de la Biblia encontramos a Nabucodonosor, que quiere que todos se rindan a su estatua, a Moloch, y luego más adelante a Dagón. Y en el Nuevo Testamento miramos a los dioses griegos, a los dioses Zeus, a la diosa Diana, la diosa de la fertilidad, la diosa Afrodita, que viene siendo lo mismo, Apolos, Artemisa, y más adelante en el Antiguo Testamento y en el Nuevo Testamento, en Apocalipsis, miramos el espíritu de Jezabel. Jezabel quien es la que desvía a los siervos del Señor a pecar, y todos estos dioses paganos es lo que ha pasado durante todas las épocas y la historia, pero solo al final del día hay un Dios a cual tú y yo somos llamados en este tiempo a rendirle culto, a rendirle nuestra vida y a someternos completamente a Él, a Jesucristo, el Rey de Reyes y Señor de Señores, que venció al enemigo, aleluya, y resucitó el tercer día para venir por su pueblo nuevamente. Así como lo habéis visto, así volverá. Ponte a trabajar mientras esperas. Mientras esperas, voy armando entonces mi fogata, voy preparando mi fogata. Pero sabes, mi amado, hay tres obstáculos. Hay tres obstáculos que están parando nuestra verdadera adoración. Hay tres obstáculos que están siendo un obstáculo para que no entremos en la verdadera adoración. Estos tres obstáculos, número uno, es el temor. Por el temor no entran en la verdadera adoración. Por el temor no entran en esta adoración. Y luego segundo, el orgullo. No quiero llorar, no quiero sentir a Dios, no quiero rendir mi corazón todavía porque yo sigo siendo el rey en mi casa. El orgullo, la confusión, tres tipos de cosas, obstáculos que vienen a ser un obstáculo para nuestra verdadera adoración: el temor, el orgullo y la confusión en estos momentos. Estoy confundido, no sé. Estas cosas vienen a ser un obstáculo para nuestra vida. Y el Señor no quiere que tengas un obstáculo en esta vida. Él ha venido para darte el recurso que tú necesitas en estos tiempos. Él ha venido en estos momentos desafiantes, difíciles y tenebrosos para que seas una persona sin temor, y ha venido a darte el recurso del código de fe. Él ha venido a darte el recurso de su promesa. Él ha venido a darte el recurso de su palabra. Él ha venido a darte el recurso de su presencia. Y en este día, di conmigo, Él ha venido para darme el recurso y recordarme el recurso de mi adoración. Mi adoración va a ser la diferencia en esta estación de mi vida. En este momento de mi vida, mi adoración va a ser la diferencia. Hay tres cosas que hace la adoración en nuestra vida que quiero que miremos. En 2 de Samuel capítulo 6 encontramos al rey David ya establecido. El rey David ya está establecido, ha ganado guerras, ya lo pusieron como rey, está como un triunfante hombre de Dios. Y por 40 años que reinó Saúl, se olvidó de una cosa: se olvidó de la presencia de Dios, el arca del pacto, donde descendía el Señor, donde se encuentra la adoración. Antes la adoración era en el tabernáculo. Ahora la adoración es aquí literalmente. Ahorita estás haciendo adoración a Dios. Fíjate,
Pero David busca el arca del pacto. Está preocupado porque quiere que todo el pueblo entre en un momento de consagración. Y David tenía una preocupación. Necesito traer el arca del pacto nuevamente a la tierra de Jerusalén. Porque los enemigos habían conquistado el arca del pacto. Fíjate, los enemigos habían conquistado el arca del pacto y la tenían en su territorio. Y esto es muy importante para que nosotros conozcamos en estos tiempos que probablemente en la cultura que estamos viviendo hoy, el enemigo ha robado tu adoración. En este momento, en este periodo de tu vida, en esta cuarentena o pandemia, posiblemente el enemigo ha robado tu alabanza, tu dedicación, tu consagración, el motivo por el cual tú servías a Dios y ahora abandonaste un poco y retrocediste un poco. Pero David tiene una grande preocupación por el arca del pacto. ¿Dónde está? Y convoca a 30,000 personas y a todos los demás los convoca a toda la congregación y la asamblea de todos. Investiguen dónde está el arca del pacto. Y entonces investigan dónde está el arca del pacto. ¿Sabes que era importante esta arca del pacto? Se le llama también el arca del pacto de testimonio. Porque consigo del arca del pacto del testimonio lleva dentro una copa de oro con maná que usaron en el Antiguo Testamento cuando fueron liberados el pueblo de Egipto, y cuando estaban en el desierto por 40 años, ellos estaban comiendo maná del desierto, y dentro del arca del pacto estaba la evidencia del oro y del maná. Y la otra cosa que estaba ahí era la vara de Aarón que todavía estaba cortada del árbol. Era una vara que todavía estaba dando fruto. Sí, es un grande testimonio que donde quiera que tú estés, estás dando testimonio y estás dando fruto. Y también contenía la ley de Dios, ¿sí? La ley de Dios, el maná, el oro, la copa de oro con el maná adentro, la vara de Aarón que todavía está reverdeciendo y dando fruto, y la ley que viene a ser la palabra de Dios. Esto viene a ser el arca de testimonio. Y de donde descendía Dios en este lugar. Y es allí, mi hermano, donde David se preocupa por el arca del pacto. ¿Dónde estará el arca del pacto? Y David manda traer el arca del pacto. ¿Sabes lo que hace entonces la verdadera adoración? La verdadera adoración nos da una relación con el Señor. Mandaron a traer el arca del pacto y encontraron de que estaba en la casa de Abinadab. Y la mandaron a traer simple y sencillamente David se propuso y dijo, vamos a traer el arca. Y cuando la fueron a traer en 2 de Samuel capítulo 6, puedes estudiar esto, encuentras de que David armó un carro nuevo. No puso mucho pensar en esto, simple y sencillamente lo fue y lo mandó a traer. Mandaron a traer cantos y alabanzas, pero lo hizo en una manera inadecuada. Y cuando traen a un hombre que se llama Usa, que aparentemente se iba a caer por la transportación, y puso su mano afuera, murió en ese momento. Y David retrocedió. Fíjate, David retrocedió y dijo, espérense aquí. Por un momento vamos a dejar el arca del pacto en la casa de Obed Edom en 2 de Samuel capítulo 6 versículo 12. Vamos a dejar el arca del pacto en la casa de Obed Edom. Y fíjate lo que sucede. 3 meses estuvo bendecido Obed Edom porque tuvo el arca del pacto en su casa. Fíjate lo que sucede. Aquí vamos a leerlo. En 2 de Samuel capítulo 6 versículo 12 dice, fue dado aviso al rey David. Ahora tienes que volver a entender, David se regresó para atrás a Jerusalén. Dejó el arca allí en la casa de Obed-Edom y se regresa agüitado para atrás. Y le dice, Señor, no puedo creer que alguien murió, que te enojaste con nosotros. Y fíjate lo que dice aquí, fue dado aviso al rey David diciendo, Jehová ha bendecido. ¡Pum! Se le abrieron los ojos. Mira, se le abrieron los ojotes a David. ¡Ah!
ha bendecido la casa de Obed-edom y todo lo que tiene a causa del arca de Dios. Entonces se levanta David. Entonces David fue y llevó con alegría el arca de Dios de casa de Obed-edom a la casa de David. Yo me pregunto, ¿cómo estaría Obed-edom? Ha de haber estado enojado porque se estaban llevando el arca, pero a la vez contento porque regresaba al lugar apropiado, a Jerusalén. Y esto es lo que llego al punto, mi amado hermano. David, el nuevo rey establecido, vino a traer el arca del pacto. El arca del pacto es la presencia de Dios en el Antiguo Testamento, el cual daba una relación de bendición para la vida. La adoración verdadera produce una relación verdadera, única e íntima con Dios. Es ahí donde desciende Dios ahora sobre tu vida. Ahora como cristianos del Nuevo Testamento o de esta era en la que estamos viviendo, encontramos de que puedes tener una relación con Dios ahorita mismo ahí donde tú estás. Ahorita puedes sentir a Dios. Ahorita puedes dejar que Dios entre en tu corazón. Fíjate, el Señor bendició toda la casa de Obed-edom y todo lo que tiene a causa del arca de Dios. Qué tremenda esta palabra. Y David la trajo para atrás, consultó a Dios y nuevamente la trajo para atrás como la tenía que traer para atrás. Puso a los levitas enfrente. Los levitas tenían que venir y cargar el arca del pacto en sus hombros. Sí, y luego vino y trajo el arca del pacto nuevamente y la colocó en el lugar donde Dios establecería, aleluya, el reinado, Jerusalén, y Dios le dio descanso de todos sus enemigos. Hubo una relación de bendición. Si tú quieres tener esa relación de bendición, comienza a entrar entonces en un nuevo pacto con Dios. Comienza a preparar tu fogata y comienza nuevamente a colocar las cosas en orden y poner las cosas en orden. Fíjate lo que pasa aquí. La adoración, esto es lo que sucede. La adoración te da una relación. La adoración te da expansión. Di conmigo, me da expansión. Expansión. Expande mi horizonte, expande mi mente, expande todo en mi vida. En Segunda de Crónicas, capítulo 20, tenemos el relato de Josafat. Josafat, el rey Josafat, es enviado con mensajeros. Hey, hay enemigos que te quieren destruir. Hay enemigos que quieren venir ahora en contra de ti, Josafat. Están al otro lado del mar y están otros lados de Siria y ya están unos cerca de nosotros en el lugar de Engedi. Y en este lugar están ubicados ellos y vienen ahora en contra de ti. Y convocó a toda la asamblea. En Segunda de Crónicas, capítulo 20, convocó a toda la asamblea y todos vinieron y les dijo a ellos: humíllense y pongan su rostro sobre su tierra y comiencen a buscar a Dios. Y todos comenzaron a buscar a Dios. Y todos comenzaron a estar perseverantes en ayuno y oración. Y en ese momento el Señor comenzó a obrar. Comenzó a traer palabra, comenzaron a adorar a Dios. Y cuando comienzan a adorar a Dios, viene la revelación de parte de Dios a Josafat. Y Josafat, viene la palabra y dice: no van a tener que moverse para nada. Solamente quédense quietos y miren la salvación de Dios. Cómo Dios los va a salvar de sus enemigos. Solamente adora. Y entonces Josafat manda a todos adelante, se ponen enfrente del valle y comienzan ellos a poner alabanza, adoración, primordialmente adelante, y comienzan a alabar a Dios y dicen: por Jehová y por su misericordia, por la misericordia de Jehová y por la misericordia del Señor, aleluya. Y comenzaron a entonar alabanzas a Dios y a profesar de que Él es grande y Él es Dios sobre todos los dioses. Y entonces se soltó una confusión. Dios los confundió a todo el enemigo.
Y entre ellos mismos se empezaron a pelear uno con el otro. No, que esta es mi espada, que esto es lo otro. Y se comenzaron a pelear entre ellos mismos hasta que no quedó nadie. Ellos mismos se mataron a ellos mismos. Simple y sencillamente, ¿por qué? Porque pusieron la adoración enfrente. Cuando tú pones la adoración enfrente, hermano, lo único que tú tienes que hacer es ponerte listo y mirar que Dios va a salvar tu vida. Dios va a preservar tu vida. Dios ha venido para darte una relación íntima con Él y ha venido para darte expansión. Expansión. Se pueden expander en paz ahora. ¿Por qué? Porque pusiste la alabanza enfrente. Fíjate lo que pasa. Gózate, mi amado. Aleluya, eso es lo que pasa cuando somos obedientes al Señor. El Señor da expansión. Y esto es lo que sucedió. Vinieron y encontraron entre todos los cadáveres, todos ahí, miles de personas muertas. Pero entre todos los cadáveres encontraron ahí alhojas de oro, encontraron provisión y se lo llevaron. Por 3 días estuvieron recolectando oro y recolectando alhajas y recolectando dinero y recolectando todo en el valle. Y el Señor bendició completamente al pueblo del Señor porque tuvieron verdadera adoración. Y en el 4º día dice Segunda de Crónicas capítulo 20 que en el valle de Beraca, que es traducido el valle de bendición, aleluya, es ahí donde Dios hace una expansión. Simple y sencillamente porque pusiste la adoración enfrente. Colocaste un momento, en este momento de espera, a la adoración. Regresaste a la verdadera adoración y no la emoción. No llegaste emocionado, no llegaste wishy-washy, sino que llegaste completamente entregado a Dios y le dijiste: Señor, me entrego, me rindo y me someto. Me entrego, Señor, me rindo y me someto. Te busco, humillo mi rostro y vuelvo a ti, vuelvo a tus principios. Vuelvo, Señor, a adorarte, a profesarte como rey. Y entonces Dios expande su territorio en el valle de Beraca, el valle de bendición, que se llama hasta hoy el valle de bendición. Dios tiene un valle de bendición para tu vida. Dios tiene en la verdadera adoración una relación, expansión. Y no solamente Dios te quiere expander, mi hermano, sino que Dios quiere que tengas una devoción. Di conmigo: devoción. Aleluya. Dios quiere que tengas una vida de devoción. La adoración hace esta triple función. Me da a mí la relación, expansión y devoción. Dios quiere que en este día yo tenga una devoción con Él. El Señor Jesús le dijo a sus discípulos en Marcos capítulo 12 versículo 30. Le dice el Señor: amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma y con toda tu mente y con todas tus fuerzas. Mira, corazón, alma, mente y fuerzas. Corazón, alma, mente y fuerzas. Este es el primer mandamiento y el principal mandamiento que el Señor los reta a tener en este día: devoción. Ahora nosotros, en el principio del capítulo que abrimos en Hechos capítulo 1, cuando el Señor asciende y encontramos ahora a los discípulos reunidos en Jerusalén. ¿Qué estaban haciendo mientras estaban esperando? Mientras estaban esperando el mover de Dios, mientras estaban esperando la instrucción de Dios, estaban en obediencia, estaban en oración y estaban en ayuno, en súplica y estaban unánimes orando. Estaban haciendo y preparando la fogata para el comenzar. Estaban comenzando entonces ellos una fogata, devotos ahora a Dios. Déjame decirte que no es tiempo de retroceder para atrás. Déjame decirte que no es tiempo de abandonar tu fe por esta estación. Déjame decirte que no es tiempo de que tú regreses para atrás y voltees chaleco. Déjame decirte que este no es un tiempo de que estés angustiado y te vayas nuevamente. No. Tú eres un árbol plantado junto a corrientes que da su fruto a su tiempo y su hoja no cae. Tú ahora eres el arca del pacto y la presencia de Dios
Dios mora en ti, tienes una relación con Dios, tienes expansión con Dios, y Dios te ha puesto para que estés devotado completamente a su causa y a su obra. ¿Cuántos pueden alabar a Dios? Pero Dios anda buscando personas devotas, personas que tienen devoción, que tienen pasión, personas que se van a poner en devoción con Dios. Van a ir y se van a poner en devoción con Dios. El Señor te reta en este momento. Ese mismo Pedro devoto, reúne a todos los discípulos en Hechos capítulo 1. Los reúne a todos y les dice: mis amados, vamos a poner orden. Busquen a Judas para reemplazar. Tenemos aquí a Matías. Y comenzaron a buscar al Señor. Y mientras vamos poniendo orden, mientras vas preparando tu fogata, el Señor la va a encender. A su tiempo el Señor la va a encender, pero persevera. Iglesia, déjame te digo algo y déjame te dejo con esto. Persevera, iglesia, persevera. Voltea con tu vecino y dile: persevera. Persevera. Más adelante en el Nuevo Testamento, Pedro le llama a los hermanos piedras vivas. Les dice: piedras vivas, avívense como casa edificada. Somos piedras vivas. Las piedras se utilizan en una fogata para dar fuego, para que agarren ese calor y estén en fuego. Una piedra que se aparta, una piedra que estaba en el fuego y se aparta, sola se apaga. Pero cuando se une junto con todas las demás, como Dios nos quiere, perseverando, unánimes en oración y buscando a Dios, mientras esperamos, Dios va a hacer algo grande. Es tiempo, mi amado, te reto en este momento a que te reconcilies con el Señor. Si estabas adorando otras cosas, si no estabas poniendo a Dios primero, te reto en este momento a que te reconcilies con Dios. Te reto en este momento a que le des tu corazón a Dios, a que le des tu corazón, tu alma y tu cuerpo, todas tus fuerzas a Dios, a que busques a Dios y te conviertas en un adorador. ¿Sabes lo que hizo David cuando trajo el arca del pacto? Cuando David trae el arca del pacto, cuando la regresa para atrás, David hace 6 pasos y luego sacrifica. 6 pasos adelante, camina y sacrifica. 6 pasos adelante y sacrifica. Y mientras va sacrificando, hay alguien que está quemando el sacrificio. Mientras él pasa adelante, mientras estos trabaja 6 días, el 7º es del Señor. Mientras vas trabajando y obrando en estos 6 días, pausa y adora a Dios. El principio del 7º día, el principio de poner a Dios primero en tu vida, en adoración. En estos recursos y en estos momentos difíciles, mi recurso primordial es volverme un adorador, como dijo Marcos Witt en uno de sus cantos. Yo quiero ser un adorador. Dios nos está llamando a una vida de adoración. Hermano, conviértete de todos tus caminos y vuelve a la verdadera adoración. Dile en este momento: Señor, yo quiero volver a la adoración verdadera. Señor, yo quiero volver en este momento, Señor, a rendirte mi corazón. Te rindo mi corazón, te rindo mi vida en este momento y te pido, Señor, que tu presencia venga, Señor, y arregle mi corazón y arregle mi vida. Señor, te pido en este momento que vengas, Señor. Me rindo mi corazón tenebroso, duro, sucio. Padre, rindo mi vida ante ti, Señor, y la pongo en tus manos en estos tiempos, Señor. Señor, rindo mi vida ante ti en este momento, mi Señor, mi amado, precioso Señor. Rindo mi vida a ti, Señor. Gracias, Señor. Obra en mi vida.
Cámbiame, transfórmame a mí y a toda mi casa y a toda mi familia. Obra en mi vida, Señor. Quiero preparar la fogata, Señor, en este momento. Quiero entrar en una verdadera adoración contigo, Señor, para que tener una relación contigo, para tener expansión, Señor. Y Padre, para tener devoción. Me comprometo, Señor, a ser una persona devota. Antes era wishy-washy, tibio, triste, vacío. Pero hoy, Señor, me comprometo a ser una persona devota a tu causa, Señor. A la causa de Cristo. En el nombre de Jesús. Si nunca has hecho esta oración, ora esta oración conmigo. Si quieres recibir al Señor en este momento, dile: Señor, te hago el Señor de mi vida. Padre, te pido que tú entres a mi corazón, que escribas mi nombre en el libro de la vida y que me perdones, Señor, de todos mis pecados. Si has orado esta oración conmigo en este momento, creemos que eres parte de la familia de Dios. Cuando regresemos y nos reunamos nuevamente, quédate conectado con nosotros y con la iglesia. O si no estás en esta área, te pido que te conectes con una iglesia y crezcas en esa iglesia y busques a Dios de todo corazón. Dios te bendiga, mi amado hermano. Espero que esta semana haya sido de bendición para tu vida. Recuerda el recurso que Dios te da. Regresa a la verdadera adoración. Gracias, mi amado hermano. En este momento quiero despedirnos de cada uno de ustedes sin antes irnos de decirle a tu hermano, primeramente, dile: mi amado, prepara tu fogata que va a descender el fuego de Dios. Bendiciones, mis amados. Nos miramos hasta la próxima semana. Sigan buscando a Dios y miren para más contenido en nuestras redes de comunicación, en Facebook, en Live, en Instagram, y pueden visitarnos en corderorino.com si gustan hacer algunas donaciones para ayudar este ministerio a avanzar adelante. Amén. Nos miramos, estamos aquí desde las 11 a la 1 de la tarde por si quieren pasar y tienen alguna necesidad. Dios les bendiga, mis amados. Los amo en el amor del Señor. Sigan buscando a Dios. Bendiciones.